Huriani Tuhata Yesus Kristus, tapasadama roha dohot pikirata, marede mahita. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Saito gihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami, lehon ma dihami haporseaon na sitong, asa holan hosabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akan na dihasianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya asiroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asiniroham nagodangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Itu kali dalam
tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam, nina debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata. Yanggo soture dalanna. Aihona umum na dosogot. Akana marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maula hamuna sa siulaonmu, alai ari anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdui, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu. Rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naunom ari do di topa debata. Langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni, ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangido gugu mahita mangulahon nahumbar tupatik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na humbar tupati mi. Amen. Maredehita. Tuhan Yesus beri Tatopoti madusata nagodangi tu adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata
Nasumarihon saluhut jolma nang sude na tinopami. Hodo debata ni hasitongan dohot hatigoran. Narodo hami tu adopanmu mabuan dosa ni sadok tanoon, nang dosa nami maradoponho. Masay torop do nagabe marsikor dohot aturaparon sialani naso jupang hatigoran. Torop na mangay na porsuk hinorhon pabahen ni akka nagugu manang namarhuaso. Sesama dosa nami, sialani akka pasarian nasotama. Sailam tugu-tugu mahami di dalan hasitonganmu, asalam tarpasu-pasu na humaliang marhite-hite ngulu nami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahuldul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujung na akan sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditanyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marede mahita. Tajahama hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tarsurat di Lukas bidu 10 ayat 20 sada sahat rodi ayat 24, tajahama marasikat soring. Laos ditiki ima marulop-olop ibana di bagasan todi perbadia, madok, hupuji ho amang, Tuhan sigom-gom Banua Gijang doho tanoon. Ala di tamadikon ho sian julu ni akan apistar dohot namarroha. Gabe di papatar hoi tu aka sinod sion dihonoton. Olo amang ido di halomohon roham hian. Saluhun nai nunga di pasaha damang tuahu. Jaladang adong mananda anak i dukoni amai. Amai pe dang adong namanandai. Ia soholang anaki. Akup ni na pinudaan ni anaki. Mangihuton lo moni rohana. Dungi didopakon ma pulik aka siseanna madok. Martua ma aka mata na marnida nani ida muna. Ay hudok manihamu. Torop do aka panurirang do teraja masihol naing idona nunanian naung ida muna. Ape dang di ida jalan naing bagion na naung binege muna. Ape dang di begi. Ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita. Unni ulani
tidakon maha porsiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banuatoru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo lahu hundul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pamamulak sogotu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor inahana diuduti ma muse dohot kor marturia.
tabegema tikting namasa di minggu tasadarion. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 20 Dung Trinitatis, 22 Oktober 2020 tolu. Topik minggu, Jahobado Mualni Haluaon. Kosong sada, Pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Bagasan Mingguon, Ima sada, wilayah sada, hari tanggal Kamis 26 Oktober 2020 tolu, nama Jabui, keluarga Insinyur GH Huta Barat, Boru Panggabean. Bertempat Jalan Poltangan Sada, nomor 10 Sada, RT 00 Sada, RW 010, Pejaten Timur, Pasar Minggu. Nomor 2, wilayah 2, hari tanggal Kamis 26 Oktober 2020 tolu, nama Jabui, keluarga Insinyur G. Sinaga, Boru Panjaitan. Tempat Jalan Ranco Indah nomor 62, RT 004, RW 02, Tanjung Barat. Tolu, wilayah 14, hari tanggal Minggu 20 Sia Oktober 2020 tolu. Nama Jabui A, keluarga M. Simanjuntak, Iko Boru Siahaan. B, keluarga Nyonya Hutapea R. Boru Sitompul. C, keluarga T. Sihombing N. Boru Napitupulu. Tempat ruang fasilitas lantai 3. 4. Wilayah 15. Hari tanggal Sabtu 28 Oktober 2020 tolu. Nama Jabui A, keluarga S. Simanungkalit Boru Aruan. B, keluarga M. Simaremare Marisi Boru Aruan. C, keluarga R. Sinambela Boru Aruan. Tempat RSG. 02. Panitia Program Bersama Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan 2023. Dung Sidung Tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 03. Tona dari rapat Paddita. Dung Sidung Tiktingon tabegema tona sian rapot Paddita. 04. Dewan-dewan. 04.2 Dewan Marturia. 04.2 Sada Seksi Sending. Seksi Sending Patupahon Partangyangan Sending di hari Sabtu 28 Oktober 2020 tolu. Masuk pukul 10 Sia 00 WIB. Dipangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot ruas natar jou makobasion, sending asaro diacarai. Pertanyaanani di patupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Tiktingon ma nagabe undangan. 05 Namar Bagas. 05 titik sada tikting naparjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Rino Abel Martua Silaban SH, anak ni amata tolopan pangaluan Silaban Nahinan, tubuh ni inata Dr. Randa P. Rismauli Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Pertani Gang Pertani nomor 14 RT 008 RT 03 Duren 3 Jakarta Selatan, wilayah Walu. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Rindu Agustina Boru Sitanggang SEMM. Boru ni Amata Ripta Sitanggang, tubuh ni Inata Nurmaida Boru Siregar.
ruas ni HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Alamat Gang Mangga nomor 2A, RT 007, RW 006, Matraman, Jakarta Timur. Pamasu-masuon patupaon di hari Sabtu, tanggal 4 November 2020 pukul siawib di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. 05.2 pengumuman pertama dohot kedua. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Freddy Daulat Hutagaol, anak ni amata Robin Hutagaol nahinan, tubuni inata Esnawati Boru Tampu Bolon, alamat Jalan Muhammad Kafi 2, nomor 44, RT 007, RW 008, Jagakarsa, wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Novita Boru Munte, Boru ni amata Sumurung Munte, tubu ni inata Marine Boru Simamora nahinan. Alamat Jalan Raya Cipayung nomor 27, RT 003, RW 002, Cipayung, Jakarta Timur. Anggota Jemaat HKBP Taman Mini, Resort Taman Mini. Pamasu-masuon patupaon di hari Sabtu 28 Oktober 2020 pukul sia wib di HKBP Dolok Sanggul Kota. 06 ruas Napida. Di hari Minggu sadarion tanggal 22 Oktober 2020 nungapida keluarga Edward Manihuruk inata Mona Lisa Boru Siregar dohot Tolu Dakdanak. Alamat Jalan Kebagusan Tolu, RT 0 Tolu, RW 05, nomor 80 Tolu, Kebagusan, Jakarta Selatan. Wilayah 11. Pindah tu HKBP Simpang Limun, Resort Medan 2, Medan, Sumatera Utara. Tikting nasojina hahon, dohot parhepengoni huriata, boi mata jaha di tikting naung di parade huriata. Songoni matik ting dihita di bagasan samingguan. Tona rapot padita HKBP 2020 tolu. Mandapoton nahina holongan sude ruas dohot parhalado di Huria Kristen Batak Protestan di inganan nabe. Asini roha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai nasai masih hohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana nang akana posona dinasa ragam ni pakkobasion nai patardo nang denggan basa ni Tuhata ubain tiur pardalanan ni rapot padita Huria Kristen Batak Protestan na parjolo sahali di patupa di parhutaun na posobulung jetun silangit tapanuli utara mamuka sian 10 Oktober sahatu 20 Oktober 2020 tolu. On marapot hatopani sandok paditani HKBP na parjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.870 halak sian 2.004 halak paditani HKBP sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema, pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Ulido mardalan rapoti
sian pamonai sahat tu pangunjungi di bagasan hasadaon ni parhaha maranggion marojahan tu holong ni rohani tu hatta Yesus Kristus. Dibuhai do rapoti marhite partangyangan nani uluhon ni Padita Krise Anki Gosal, Wakil Sekretaris Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia. Dohot ulau nabadia dalan manogu huhut pataruhon sude parapot mandohotca di bagasan holong dohot tondi parhaha maranggion lau makhatai sumakapi huhut manotopon aka haputusan nama cai arga nama cai balga pakohorna tu pardalani pakobasioni HKBP na oikumenis tu jolo. Tahalas sondo haroroni penceramah tema ima Dr. Hans Peter Gozansian Universitas Münster Jerman dohot Rev. Dr. Janses Winke sian Departemen Misi dan Oikumene Evangelis Kirst im Rheinland, Jerman. Jala penceramah subtema ima Padita Dr. Andar Gomos Pasaribu dohot Padita Dr. Benny Sinaga. Suang songoni rodo akka panggonggomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikirion tusude parapot marhite hata huhuasi pinasahat nasida anggiat sisada urdut huria dohot panggonggomi paturehon hasadaun ditongani masyarakat rap manjalani hahisaron siala panahit sosial songoni masiurupan mangagohon stunting nasai masa dope di tonga-tongani bangsota. Marhite parmahanion di opui eporus HKBP, takas do sandok padita ni HKBP disosoi asalam marhatawon mangulahon tohonanna secara profesional. Tiruan di hata dohot di pangalaho. Haporseaon nang holong ni roha marhibul ni roha huhut marhauduhan tu debata marhite parsitutuon mangulahon pakobasiona di HKBP. Manomu tahun oikumene inklusif 2024 sisada roha sandok panitia padita HKBP asa marsidohot rap dohot sude home, ugamo, huria, bangso, mengadopi krisis ni portibi. Isara ni portibi nalam mohop, hapogoson, porang, diskriminasi, rasisme, namang gadis jolma, dohot ketidakadilan. Songon hataridaan ni oikumene inklusifi. Di patupa ruas ni rapot padita HKBP do, haradeon papulikon otik B sian balonjona si pasautonna marhite induk ni huriata lau mangurupi Gereja Kristen Protestan Mentawai GKPM. Ditogihon rapot padita HKBP 2020 toludo asarap hita saluhut ruas ni huria dohot parhalado ni HKBP lau pasiding nasa rumang ni pangalaho, diskriminasi dan rasis, nama korhon ketidakadilan, marhite parange nahaposan jala tiruan, manjagahon diri dohot dongan humaliang, marojahan tu holong ni tu hatta, dipanggul miton ni ngolu siapari, di tonga-tonga ni keluarga, huria, masyarakat, nang lingkungan hidup, ekosistem di humaliangna. Diarahon rapot padita HKBP do sude ruas nang parhalado HKBP asa sisada tahi pada si pakobasion parsobaon tu debata
jala pahoton parsaoran namar situtu manarihon akadongan namar hatawon na totu different ability. Pahicaton panguluan nasida di partondion nang di pardagingon. Dalan pahicaton pakobasion dohot parsidohoton ni ruas di huria namar hatawon na totui. Ditotopon rapat padita do buku panduan pakobasion tu nasida. Ditogihon rapot padita HKBP do ruas nang parhalado HKBP asa di bagasan hasadaon pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngolu namar huria dohot namar bangso di nama nomu-nomu Pesta Demokrasi Indonesia tu tahun 2024 naing masih sada panatapan hita saluhutna lao patuluson proses pemilihan umum marhite mamake suarata songon warga negara Indonesia. Di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul niroha hita paborhaton huhut manangyakon akadongata nadohot di kontestasi pemilihan umumi gabesira dohot panondang sitindangi Kristus di tonga-tongani ulaon na macay balgai. So patubu aka parbolata ni huria bangso dohot masyarakat. Sudema huria pahobar paubuk pakobasion marojahan tu dokumen naing tinotopon ni rapot padita marpardomuan tu buku panduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang pekabaran Injil HKBP, ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus, panduan tahun politik, dokumen oikumenis, peneguhan sidi jemaat difabel, dohot konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin. Marnida panukilo ni padita nang ruas ni huria naro sian dirina dohot sian duru di dirina rapot padita HKBP pasahaton pangidoan tu opui eporus pabakit tim parmahani konselor nama ruason preses padita dohot konselor. Rapot padita HKBP marhamuliateon pardalani sentralisasi torus marsitutu mangudutca. Huhut lam marsitutu pahicaton mutu di pakobasion. Di bagasan rohana bulus rapot padita HKBP manogihon sude ruas nang parhalado marsitutu patuluson pardalani sentralisasi keuangan HKBP marhite na marsagihon hobar tu hatotuanna manuraton di buku panuratanna laos manongoson hibul hobar tu pasagina. Songonima pinasaha tona ni rapot padita HKBP 2020 saidi pargogoi jala di patau amata Tuhan debatama hita saluhutna lao pararaton barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sandok portibion patudus tu sada Musa 12 ayat 3 marsangap ma tuhata debata. Jetun Silangit 20 Oktober 2020 atas goarni parapot Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan, Ketua Rapot Padita HKBP Padita Maulinus Uwe Siregar MTH tertanda tangan. Tabegema sosialisasi sian panitia profesionalisme penata layanan 2020 tolu. Pasahaton ma tiki.
Shalom. Horas Marihita. Yang kami hormati Pendeta Panahatan H. Nenggolan MTH, yang kami hormati Amang Inang Parhalado, yang kami hormati Amang Inang Jemaat yang hadir di gereja ini maupun yang mengikuti secara live streaming, yang kami kasih anak-anak kami, Napos Bulung dan remaja. Puji dan syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena berkat dan karunia-Nya kita bisa hadir dan mengikuti ibadah di siang hari ini. Saya di sini mewakili panitia program bersama Tahun Profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023 akan menjelaskan rangkaian kegiatan terakhir, yaitu pagelaran seni dan budaya. Pagelaran seni dan budaya akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 18 November 2023. Adapun kegiatannya yang pertama adalah gondang. Di sini ada 2 gondang. Peragaan pagelaran gondang Sabangunan yang akan dipersembahkan oleh profesional. Yang kedua adalah rapak gondang. Rapak gondang ini akan dipersembahkan oleh anak-anak kita, remaja dan Naposu Bulung, anggota ruas dari HKBP Pasar Minggu. Kemudian yang kedua adalah tortor. Tortor itu terdiri dari 3. Yang pertama tortor profesionalisme, itu gabungan dari perwakilan 17 wilayah, masing-masing wilayah itu ada 2 perwakilan, dilatih oleh pelatih profesionalisme dan akan diiringi oleh gondang Sabangunan. Yang kedua adalah tortor yang mewakili wilayah, itu terdiri dari minimal 7 orang. Yang ketiga adalah tortor perwakilan dari Parhalado digabung dengan panitia. Yang berikut, yang ketiga adalah pagelaran busana etnik Batak. Pagelaran ini diikuti oleh setiap wilayah, terdiri dari 4 orang, ama, ina, naposo atau remaja, dan sekolah minggu. Menggunakan busana dan akan diiringi oleh gondang. Panitia mengharapkan dan mengimbau kepada seluruh jemaat atau peserta yang hadir untuk menggunakan busana dengan etnik Batak, dan tidak harus Batak Toba, bisa Batak Mandailing, Batak Karo, maupun Batak Simalungun. Sebagai informasi bahwa pada hari tersebut, tanggal 18 November ini, akan diadakan bazar UMKM dimulai dari pukul 14 yang akan menjual makanan khas Batak. Demikian untuk pendaftaran, terakhir pendaftaran tortor, terus kemudian busana, dan juga yang lainnya, itu akan ditutup pada tanggal 29 Oktober minggu yang akan datang. Demikian penjelasan dan sosialisasi dari kami. Kami sangat berharap partisipasi dan dukungan dari seluruh jemaat demi suksesnya kegiatan tersebut. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Horas. Tabegema ede pujian sian kor ama wilayah sada. Diuduti ma dohot kor ama.
Marede mahita huhut tapasahat ma peleata. Untuk
Partangyang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Hatani debata bohal di partordiota, bohal di ngoluta, ima sian bukuni padurirang Jesaya pidu 45 mamuka sian ayat sada satu di ayat pitu songono mahatana hujahama songono do hatani jahuba tuna miniahanna tusikores nah tiup di tangan nasiamun papatuhon aka bangso perbegu di juluna jala makar hari si jata sian gotting nia karaja mangukap di juluna aka pitu dohot bahal unang hisu di dapot ahung berdal di julum jala pahornopon aka butul-butul robu haku ma aka pitu tubaga jala sega aku aka sordak busi jala lehonoku ma diho arta aka narihahulumun tohot homitan aka natina bunihon asa ditadaho audu jahuba di batan Israel nama jogarmu alani Jakob naposoki dohot alani Israel nahu piliti ubain nahu jauho di guarmu pola marsahala guarmu ubain tagaso ditadaho du piau audu jahuba jaladangarong be debata dukun nyau huhoho sidoho tagaso ditadaho du piau asa ditadahal akan asian habis sara dohot sian hasudutan naswarong debata dukun yau audu jahuba jala dukun yau dangadong ahu si jadi hati uron dohot si topahahulumun si baen hadameon dohot si topahamagoan audu jahuba si bahen saluhutnei ima sahatna di bayan huriata hagabi pido nagabi topik ni turpuhon ima jauh berdo mual ni haluau agak bagas do pangatusion yon daripada dari bahasa Indonesia ai mulu di bahasa Indonesia memang dia katakan Allah sumber keselamatan alai di dok jauh do mual ni haluau mulu mual ibu tuhamu do aha di bagasan hata mual anggo tuak karoma kulan siara takas di bote ate jadi hamu akan oposo masih ajar mahamu tuak ka amata do nyatalan sion Radiru nasida mengajari kamu. Jadi dak pola au patorakku ni. Alaina neng do honokku mulai do iso jauh do mual ni haluau. Ai muali saya merbulak-bulak gue hidup. Dia tidak pernah berhenti. Jala mual naginoranna di bagasat pangalapation nakpero lugu niari na mangarokking dia tidak pernah kering itu jadi saya rodi terus jadi setiap saat dia mengeluarkan air yang dibutuhkan oleh ciptaan Tuhan takola jolma nama sihol sian mata buali alai dohot doa kapahapahanan dohot doa akasuasuanan sadok nati nopan ide mata butuh kehidupan
yang selalu diperbaharui seperti mata air, mata mual na say toktong mga leon aik na tiuy. Alani moro di bahin inagabi topik tottu nanang manugunugu hita huria hakabi pedo asa tok kita marpos di roha di nguluton tung nasoyado marsik holong ni roha ni debata. Kasih Allah tidak akan pernah terputus dari kehidupan kita sebagai orang-orang yang Dia kasihi. Karena itu jangan pernah ragu. Berarti unak belama biar kita di perjalanan di ngulu. Allah saya manetek doi melutung pakai oma istilah manetek. Ayarong gue detekan, iya eksat detek, naotik dui, molo saya manetek mangalat tapi artinya mungkin dalam perjalanan hidup kita sedikit-sedikit turun berkat Tuhan. Tapi kalau kita tampung itu terus-menerus akan menjadi satu galon yang besar yang bisa memberi kenyamanan. Manak piga pero tok dokta ala nong mauas ala ngagalon besar barisi ade bui maleng not tanah sida minum hudian hinaholongan di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus jauh baru mual ni haluau di ngotamu rupai peristiwa jatuhnya pesawat Mandala di Medan masih ada kita yang mengingat. Terjadi tahun 2005. Tanggal yaitu Senin 5 September 2005. Banyak korban. Termasuk Gubernur Sumatera Utara Raja Indra Siregar. Banyak korban. Tapi ada yang terlepas dari bahaya itu yaitu orang-orang yang tidak ikut masuk walaupun dia sudah ada tiket. Yang pada mulanya mereka menggerutu. Ala terlambat tangboy doh be tu pesawati. Dagu ya mang apola tinur tiket harga HP sudah dia masuk na. Apa itu kenai jatuh. Terbahamir masjidah. Haleluya, puji Tuhan. Kami lepas dari kematian. Apa yang kau dimulai hidup imana mak? Buasai kau maputak nakiban ni mobil labi jalan. Lebih terlambat. Ikum mago ma tiket nasikian harganya. Alai alam luar siap permarani. Haleluya, pecah ban. Tak pikir honi mana manang na 300.000. Ayo marga do hosanai. Sian tuhor riban nai kan. Laya pala na tersentuh tu roha ima. Adok sada keluarga. Madok mau lihat ma Tuhan alamat si ma tuaku weko gabe sudah tahu masuk tu pesawat ini mana. Aingan yang berhati mana to? Tapi topu mati si madua na. Bajai, bada tu kunda tadi kono to besi madua nong mati hati. Jadi haleluya puji Tuhan mati si maduaku, kaya bilang mati hampir sekeluarga. Ayang wakana lansia no mati nggak biasa ni mana kan? Anggo hamya kana poson bahasa. Bu itu sunut kan itu kan? Jadi adok sedulur mendok. Haleluya puji Tuhan. Tuhan ima ipagadzang-gadzang pacarhi pakatayaw na buderi. Gabi terpuru mau lalap. Gabi terlebat daw dungon di mana. Ay na saya marnonangi di mana do pacar to. Ay ba may hitakan wakuncarkan. Itu. Jadi terlebat may bana dungo. Ihujuk imana.
berita pesawat nomor sekian sudah take off. Daga. Mbak tahu mengejakku pak katayon do si Buruadin di mana. Habis itu kinai bagaimana? Nunga madabu pesawat ini. Hidup mana bos? Haleluya, puji Tuhan. Bisuk go si Buruadi. Iparohai Tuhan di mana atari bagajang-gajak pakatayon nabi. Asal terlebih daudumo. Gabi malu au siap parmarani di mana. Jadi kesimpulannya siap tolu hal nakin ima. Tanpa kita sadari cara Tuhan adalah unik untuk menyelamatkan kita hidup. Cara Tuhan sungguh di luar nalar berpikir manusia seringkali itu. Itu ke pengalaman-pengalaman totu, lu mau bidihan makinan nami inahan nate, biar pengalaman muna. Jujur dia nami hamu siena suhnirim ni rohamu robang rupiut tu hamu, itu kan. Memang terkadang hidup ini tidak terprediksi. Yang pada mulanya kita pikir tidak akan mungkin dia mau membantu kita. Ternyata justru dia yang paling perhatian. Itu yang terjadi di dalam perikop ini. Seorang raja yang dikatakan tadi belum mengenal Tuhan. Yang masih kafir. Tetapi justru itu yang dipakai oleh Tuhan untuk menyelamatkan bangsa Israel. Mereka muma. Bagaimana orang yang tidak percaya justru itu menyelamatkan umat Tuhan. Pada mulanya Kores itu raja yang tidak diperhitungkan. Tapi karena Tuhan yang mempersiapkan dia, yang memberikan apa yang membuat dia mampu untuk mengalahkan Babilonia yang adikuasa itu. Puji Tuhan, itu bisa dikalahkan dan umat Israel dibebaskan untuk pulang. Bahkan bolo tacaha tuaka ayat berikut, Raja Kores bukan hanya membebaskan orang Israel, tapi dia ikut membangun bait Allah yang sudah hancur akibat daripada perbuatan kerajaan Babilonia. Berkamu. Jadi dohot dona sokorsia tu debata dipakai asa dipajongjong bagas joroi. Adong ko siya na sohaporsia, susah haporsia kita menghurupi pembangunan negara Jawa. Ada enggak? Ada kan? Saya tahu arsiteknya ini siapa? Sama arsiteknya dengan Habibie Tebet. Itu Islam. Tapi ya, puji Tuhan lah. Betapa megahnya gedung ini. Tuhan pakai dia. Supaya kita bisa merasa nyaman menggunakan ibadah di sini. Jadi tak terprediksi kita sungguh dia di bata laho patu pahon asini rohana di bagasan nguluta. Diberikan segala sesuatu yang dibutuhkan, diperlengkapi supaya benar-benar Sirus atau Kores menjadi pembebas. Yang menarik di sini, kalau kita coba melihat istilah ya, songono dohatani Jehovah tu naminiahanna, yang diurapi. Secara teologis, siapa itu yang diurapi dalam perjanjian lama? Mesias. Jadi ada di sini suatu pemahaman bahwa Kores itu tanda kutip
bisa menjadi Mesias yang diurapi Allah untuk membebaskan umatnya. Bahkan para teolog mengatakan bahwa Kores itu adalah prototipe daripada Mesias di Perjanjian Baru. Prototipe. Jadi patujulo ditunggu-tunggu kita itu pemahaman bahwa benar-benar Yesus sebagai Mesias yang di Perjanjian Baru adalah Mesias yang diperlengkapi oleh Allah demi mewujudkan rencana keselamatan hidup. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Kalau Allah adalah sumber dari keselamatan, mulu Jehovah do mual ni haluaun atau dohonot nama Allah berkuasa penuh atas sejarah kehidupanmu, berkuasa penuh atas perjalanan kehidupan saya, berkuasa penuh atas perjalanan hidup kita bersama. Kalau Allah berkuasa penuh atas perjalanan hidup manusia, hidup dunia ini, mengapa kita harus ragu? Hati. Nakit didok bunga na diladangi, somartunun kan, alai dileo debatado masayuli. Hati. Iya. Asa di bagasan haulion na inasida boy marlojong madapoto Jerusalem na tahasi holi. Dahil nakin denia kamay Jerusalem nauli na tahasi holi. Ala tu sini memang perjalanan itu ditap kan. Dan disitulah kita memang selalu mengandalkan. Itu teh nakin edemunai mengandalkan Tuhan dalam kehidupan ini. Kenapa kita mengandalkan Tuhan? Karena Dia adalah sumber keselamatan. Alai banado mual ni hanguluan. Lausido nang dohot di edenia kapungonina di pardalan ninggulukku nate. Diudut hodo ho sahaguluan dia. Dia selalu proaktif. Dia selalu kreatif untuk memberikan saat-saat genting. Dia perlihatkan sungguh dia adalah satu-satunya Allah. Asa diboto pertibion holan audu sasada audu debata. Bolo di bahasa Arab dok la ilaha illallah. Ya, la ilaha illallah. Alayan mau di bahasa Ibrani dok Adonai Ehad, Adonai Elohenu. Itu. Aku adalah satu-satunya Allah. Aku adalah Allah yang Esa. Jadi kalau dia satu-satunya, jangan pernah melirik ke kiri dan ke kanan. Alay sifatnya tergoda gitu kan? Ya, terkadang kita tergoda. Saat-saat kita bergumul, saat-saat kita berbeban berat, kita terkadang tergoda. Ada di sana yang bisa menolong. Pengalaman keluarga saya, karena istri saya itu adalah penderita kanker lambung. Dan lambungnya sudah diangkat, tidak punya lambung lagi. Dan ketika dalam proses kemoterapi yang benar-benar menyiksa, lalu ada orang yang mengatakan, nak sopola di kemoterapi, mulu ulu hamu mangatun keladi tikus. Ini mana? Keladi tikus. Mahalubuina.
Bagai gumugu kemoterapi ini keladi tikus daripada terapi kemoterapi ni dokter. Jadi roy nata. Ala kebetulan para medis deui nang medok daong. Pos doro hakku ngadi pakai lebata dokter namanya nganion di mana. Angla memang takas do di baduruhon dokter namanya ngani. Bagaimana kepedulian dan perhatiannya setiap pagi selalu datang untuk menyemangati, karena memang baru satu-satunya pasien mereka yang lolos yang menjalani operasi angkat lambung. Jadi setiap pagi mereka datang, dan ternyata kepedulian mereka bukan karena untuk mendapatkan fee. Karena ternyata ketika dicek waktu kami keluar dari sana, dokter yang dua ini, yang muslim ini tidak menerima sepeser pun. Tidak menerima. Nah, lalu itu yang menyemangati Inang untuk proses selanjutnya. Baharuna sosahakor seot duau, songoni bebalga di holongna, perhatianna lam auma. Nah, itu makanya sudah puluhan tahun kanker itu tidak muncul lagi. Dan puji Tuhanlah, sudah beberapa kali dia memberi topangan kepada orang-orang yang berpenyakit kanker. Mereka panggil, "Ai buah ada bet kamuna." Dia selalu katakan, "Ido imana songnon?" Muluau holan tiurari hupangido do tu debata patau mau Tuhan bersahabat dohot tanahit nadong di pamatakon. Jadi kalau orang bisa bersahabat dengan penyakit yang ada di tubuhnya, dia tidak akan pernah menyesali dia sebagai seorang penderita penyakit, karena dia yakin Tuhan hadir untuk menolong dia. Tuhan hadir untuk memberikan yang terbaik. Karena apa? Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Ada amin saudara-saudara? Kalau tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, kenapa kita harus ragu dalam perjalanan hidup ini? Bagaikan sinar matahari yang setiap pagi bersinar, dan bagaikan rembulan bulan yang bersinar di malam hari, demikianlah kasih Allah kepadamu dan kepada saya. Karena itu aminkan kehadiran Tuhan dan yakinkan dirimu Allah itu Allah satu-satunya yang peduli terhadap dirimu. Allah peduli, Allah mengerti segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah dibiarkannya. Ku bergumul sendiri sebab Allah peduli. Aminkan Allah peduli atas pergumulanmu. Karena Allah mengerti. Kalau ada tetesan mata yang terurai dari matamu, Allah mengerti tetesan air matamu itu. Nanti, mulu sorat to inang, sorat to amang di baru kilomi, unang dok. Nunga ditadikon de batao daw tuk soolo do de bata manadikon akka anak dot buru na hinaholongan holanot tutu sipata ado istilahna naksipata di pabenda debata pangurupina moloju patikini Pitor tongo sonai. Artinya Allah tahu waktu yang paling tepat.
Karena itu jangan paksakan waktumu dengan waktu Tuhan. Karena Allah yang esa itu, Allah yang bebas dalam menentukan saat-saat di mana Dia bertindak. Ketika Dia melihat langkah kita sudah tertatih-tatih, bahkan mungkin kita sudah mau terjerembab, tangannya akan terulur untuk mengangkat kita. You raise me up. Ya. Kalau Allah telah mengangkat kita, oleh karena itu move on. Bangkitlah di dalam iman bersama dengan Dia yang perkasa itu. Allah yang perkasa itu, yang tidak ada bandingannya itu. Andalkan Dia dalam hidupmu. Hati, pangasahon. Dia akan selalu hadir dalam perjalanan hidupmu. Akarong aku dan lansia. Hati, mulutuk pesok na mulai teluk-teluk. Hati, dugul lipatai. Botong ma. Isiamumu marang habirangmu ro Tuhani mangaramu tiho. Asa ulang mati galap ho di tengah dalan. Eko sa lo tuhu tak sion nauliate. Itu. Ainu ngai parade sion nauli. Jalan idok. Masai bidang gue. Jangan pernah anggap nanti sudah overloaded. Tempat yang disiapkan oleh Tuhan tidak pernah overloaded. Menampung semuanya siapapun yang mau masuk. Karena Bapa di sorga sedang tersenyum menanti perjalanan orang-orang yang Dia kasihi. Doho inangate, doho amang di pairing-iring debata marhite panataponna laho mamongoti Yerusalem. Oh Sion nauli, ate Sion nauli ka? Tu sidu kita mangalaka. Atong molorope galubang mana hopi sulumi. Hira sorong pe nabui paluhomu alai imot ma. Parhata saud di ibana. Molo dok ibana menak ho galubangin na. Gabi menak ma, gabi sahat ma, tu labuan nasonang, ima surgo hasonangani. Tu sido hita mardalan, ati. Porsero hamu satu sih, porsero hamu porama satu sih. Besongon na watiku suaramu, tapi nak kinda maredita buhir duamu. Porsero hamu porama. Puji Tuhan. Atau masih beda, mahita solusi. Ayaw may porsyero. Tidak kolak kamu sa dodo. Dodo kadongatan ako siya'y rat hita madai. Si panganon Natal mis. Makanan yang enak. Yang sudah dipersiapkan Bapa di surga. Bagi orang-orang yang dikasihi. Karena itu, yakinkan dirimu. Allah adalah sumber keselamatan. Jehovah do mualni hanguluanmu. Amin. Matanya kita. Mulai tema Tuhan. Hodo tutu mualni hanguluan di hami. Naso hea marna motok. Ganu pari, ganu tiki. Saya dilekori hobar turikot nabi. Jala lam paposon rohanami. Mulupe sifata huadupi hami ragamnya kepergumulan di ngulu justru dipakai hore memproses papi tahun haporsion nami atau hibul marohanami makaposi sasada hodo Tuhan si pujion si sombau nami mau lihat tema di bagasa kaporsion nasongoni mahami si sadaroha manangyakon huriamon disudi akka program si hobasan ni huriaon asa takas didai nasida akan nauli nadengkan marhite pelaksanaan programi. Sunginang doot huriam HKBP secara umum mardalam mai mardonga toko jala homa
na di pasangat uriami. Amang pardingkan bahasa utangnya kok kami masih secara khusus kaya anak komu nau mersakap naik pajongjong parsari peon takas doh tuan nagabi ujahan ni parsari peoni alani saat di homa dua pasangan calon pengantin siap kuriamon asa holong nasian ho ujahan nasida akan amar sahid Yesus Kristus do padau di bulun natuk mangaleo kahipason kibagasan wasona akka na di bagasan asak ni roha to di purbadia do to di sipangapul atau apulima nang nasida akan amarulang tahun kelahiran dohot pernikahan dilas ni roha nasidai sai pasikop gabi pamujio tuguarmu jalalam patuguhun pos ni roha nasida marpakirimon naktuari na mangihut pe tangat-tanganammu do nasida baik secara pribadi songoni nang dohot secara keluarga Tuhan de mata manami nungatuk harseak kami hinorhon ni musim kemarau nunga gudang nama uas diaik natiyo gudang aka sumur galian yang sudah mengering karena kehabisan sumber alai homa dok sadarion hodo mual ni hanguluat di hami alani upang hidup hami masih bulus ni rohanami disadani rohanami paro mau dan na palabokkon udan na mga leon hanguluan na baru sipar sauduhunon nami rap do sudi akan natinok pami sunguni do nang pangsonamion di proses tahap demi tahap tu tahun politik tu 14 Februari 2024 hodo andalan nami hodo pangasahonon nami bagaimanapun pasti ada perbedaan dalam hal pilihan alai unang loas alani perbedaan pilihan gabi terjadi perpecahan terjadi masalah uhaposi hamido engkau akan mematangkan kehidupan berpolitik untuk masyarakat bangsa dan negara ini. Dan kami yakin dan percaya dengan campur tanganmu, pemilu akan berlangsung dalam damai sejahtera dan akan terpilih orang-orang yang takut akan Tuhan. Kami juga terbeban Tuhan akan situasi yang terus merusak perasaan saudara-saudara kami yang ada di Papua oleh karena tindakan KKB. Tolong Tuhan perdamaikan mereka agar mereka mau ikut ambil bagian di dalam membangun daerah itu. Demikian juga perang yang terjadi antara Palestina dan Israel, antara Rusia dan Ukraina. Campur tanganmu sangat kami harapkan. Bimbing mereka untuk bisa duduk bersama dalam satu meja untuk merundingkan solusi yang terbaik sesuai dengan kasih-Mu, sehingga perdamaian akan terwujud di wilayah-wilayah peperangan tersebut. Kami yakin dan percaya doa-doa orang yang memohon campur tangan-Mu untuk peristiwa-peristiwa itu akan Tuhan dengar dan akan Tuhan jawab dengan cinta kasih-Mu. Inilah doa syukur kami, doa permohonan kami yang kami alaskan hanya di dalam satu nama, yaitu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Tapuji matu hatta, uhut tapasahat peliatan abaduahon, marhite edde, 620, ngabukasian ayat perjulu. Ora
Tata nyakon ma peliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang, horo hararoan ni saluhut si leon nadengkan do nasauli basa na mauli utus. Kupasahat tami masya na niluhomi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalara moti asaho parahasya kami pelianon. Pati bulkon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marahite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-lehomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di benutungaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tu giutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sodak kon Tuhan de Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Sai di padopak kon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasahor homa damena tutodim. Amin. Amin.